Олунньу үһүс-төрдүс күннэригэр Дьокуускайга Триумф спорткомплекс уораҕайыгар аан бастаан тэриллибит бастакы бүтүн Россиятааҕы Хаҥалас хапсаҕайа болҕомто киинигэр турда. 27 төгүлүн тэриллэн ыытыллыбыт Хаҥалас хапсаҕайыгар Монголия, Кыргызстан, Узбекистан, Хакасия, Алтай, Тыва, Бурятия 38 бөҕөстөрө, ол иһигэр аан дойду, Азия, Россия чемпионнара, призердэрэ норуоттар иккардыларынааҕы турнирдар кыайыылаахтара кэлэннэр хапсаҕай түһүлгэтин таһымын үрдэттилэр. Хапсаҕай добун түһүлгэтин үөрүүлээхтик аһыллыытын үгэнигэр Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Афанасий Владимиров, физкультура уонна спорт миниистирэ Леонид Спиридонов, Хаҥалас улууһун баһылыга Олег Иринеев, Россия боевой искусство союһун салайааччыта Рамиль Габбасов, Хаҥалас улууһун хапсаҕайын федерациятын президенэ Вячеслав Нестеров, Кыргыз Кураш президенэ Рыскелди Шамиев, Россия Курдаһан тустууга федерациятын вице-президенэ Равиль Ногуманов, Алтай национальнай көрүҥнэргэ киинин салайааччыта Мерген Тельденов эҕэрдэлэрэ дуораһыйдылар. Маҥнайгы күн ыарахан ыйааһыннаах 105 бөҕөс күрэхтэһиини саҕалаата. 56 кыттааччылаах 85 киилэҕэ ыалдьыттартан ордук табыллан Кыргызстантан Азия ыччаттарын финалиһа, Азия чемпионатын призера Жаныбек Уулу Стамбул тоҕуста тустан сэттэ торсааччыларын кыайталаата уонна Мэҥэ Хаҥалас бөҕөстөрүгэр Константин Власовка итиэннэ Николай Сивцевкэ баһыйтаран төрдүс буолла. Бу ыйааһыҥҥа Мэҥэ Хаҥалас хапсаҕайдьыттара Василий Кириллин иккис, Николай Саввин үһүс бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Нар Хаҥаласка Покровскайга улааччы Онто бу Тримко буолбута тэме то Тэтэрээһин үчүгэй диэх баарам. Ордук кими кытта хапсыһыгын үрдүк тыһыан алыгын? Это хапсыыларбын бардын. Хапсаҕай хапсаайга барыта туох ыарахан диэх баарам. Ханна хамсаныылар көмөлөстүлэр бу ырыга? Это мин бэйэм тустуум наар ыган хоноонтан ыган ыган тустуу диye кутум. Менен көҥүл устуга мен хапсаайга мен гына хапсаайга топтаабыкын наада буллай. Тандык биир стилаахпын. Хаҥаласка хаһас кыттыгыный? Хаҥаласка үс кыттыым буола. Биирдэ иккис буолбутум, уонна иккитэ бастаатым. Былырыын бастаатым, быйыл бастаатым. Ыалдьыттартан кимнээҕи кытта хапсыстын? Хакасия улуҥҥутта уонна Киргизия улуҥҥутта. Хайдах уолаттар эбитий? А, физически тан күүстээх уолаттар эбит. Гынан баран тактически кайталаатым. 33 кыттааччылаах 95 киилэҕэ республика күүстээх хапсаҕайдьыттара түһэн биэрбэтилэр. Кэлин сылларга хотторуу хомолтотун билэ илик Бүлүү күүстээх бөҕөһө Николай Николаев бастаата. Ньурба Боотура түөрт көрүҥ спордун маастара Владимир Федоров үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Көҥүл тустууга Монголия икки төгүллээх чемпиона, Азия призерэ, норуоттар иккардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара Дамжин Бадзул иккис буолла. Хаамай ыарахан 95 киилэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга күөлдэн икки бөҕөс күөн көрүстүлэр. Ол курдук оҥостон кэлбит халыҥ ааттаах суоллаах күүстээх маастардар тургутустулар. Сир ньиргиэр хабаран хапсыһыыларга бөҕөстөрбүт бэккэ туһуннулар. Никита Хабаров бастаата, Эдуард Максимов иккис, Данил Иванов үһүс миэстэлэри ылаттаатылар. Ветераннарга 80 киилэҕэ Хаҥалас күүстээх хапсаҕайдьыта спортка уһун үйэлэниини көрдөрөн туйгун туруга сылдьар Прокопий Петров ахсыс төгүлүн чемпион үрдүк аатын ылла. Чурапчыттан Иван Ким иккис, Тааттаттан Михаил Дедюкин үһүс миэстэлэннилэр. 90 киилэҕэ Үөһээ Бүлүүттэн Платон Савинов бастаата, Намтан Гаврил Слепцов иккис, Тааттаттан Христофор Христофоров үһүс буоллулар. Ветераннарга 90 киилэттэн үөһээ ыйааһыннаахтарга сумоҕа аан дойду призерэ, Европа үс төгүллээх чемпиона Төлүүш Сайын Били бастаата, Амматтан Степан Гаврильев иккис, Орто Халыматтан Дмитрий Шадрин үһүс миэстэлэннилэр. Режим бэйэт бэйэн тургутуу, бэйэн харыстаныы уонна дьоҥҥо үтүөнү баҕарыы ол туох буолар би нам дьоҥҥо үчүгэйи баҕараммыт бэйэҕэр ол эргиллэн кэлэр. Бу хапсаҕай көрүҥэр бары туох күрэхтэһээччи тустааччылары кытта хаама тыҥаһаннаахтар. Эмиэ били мөлтөх киһи диэн буолта бу хабыр хапсыы буолла. Ким баары хадах баар аҕас хамсаныыга бэйэн тугур оҥордоххуна кыайыыны кыайыы кэлэр буолла. Оттон бу финалга булана ким Стручков Василий Егорович хамсаныыта абыйдааһын диэн ол көмөлөстө. Ыарахан ыйааһыннаахтарга аан дархан аатын былдьаһар хапсыһыылар 1954 сыллаахха Саха СССР хапсаҕайга абсолютнай чемпиона, Эбиэскэ Союз РСФСР Саха СССР спордун маастара, Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ Илья Петрович Кондратьев кэриэһигэр ананнылар. 42 бөҕөс үс көбүөрүнэн ким үчүгэй бэлэмнээҕин быһаарыстылар. Күүстээх маастардар бары бааллар, хардырата охторсуу бырахтыы күүрээни үөскэттэ, хотторбуттар туорааннар көрөөччүгү кубулуйан истилэр, ыалдьыттарбыт ох оҥостон кэлбиттэр, харса хабыра суох түһүтэлииллэр. Ыһыы-хаһыы биир кэм өргөйөн олордо, халыҥ аат суол санныыта, хотторуу хомолтото барыта баар буолла, туоратыһан-туоратыһан көҥүл тустууга Россия уонна Европа призерэ Коркин уонна Ярыгин турнирдарын кыайыылааҕа утарсааччыларыттан барыларыттан төрөлкөй, модьу-таҕа көрүҥнээх Бурятия бухатыыр бөҕөһө Балдан Тыржипов финалга Таатта күүстээх маастарын Александр Халыевы көмүс көлөһүн тохтор уһун сындаханнаах киирсиигэ түөрт ньуулга баһыйда. Тыыба маастара Айдын Монгуш үс миэстэлэннэ. Я вообще думал, Айдын, скорее всего, с Айдыном будем бороться уже думал. Айдын очень опытный прошлогодний чемпион, очень удобный, чувствительный, хороший парень. Но вот, получается, как бы сегодня не суждено было, видимо, нам встретиться. Очень рад. Организация на высшем уровне. Как всегда, якуты очень за борьбу болеют. Мне очень нравится сюда приезжать. Атмосфера всегда здесь очень хорошая. Иккис күн көбүөргэ 305 75 кило диэри ыйааһыннаахтар күөн көрүстүлэр. Тустууну таптааччылар түүн үөһүгэр диэри тулуйан олорон ыалдьыбыттара, көрбүттэрэ оруннаах буолла. Күлүмэх кирсиилэргэ 71 кыттааччылаах 57 киилэҕэ Баян Баяман Чурапчы, Родион Аксанаков Алтай, Айсен Никифоров Бүлүү, 107 кыттааччылаах 65 киилэҕэ Жаргал Дамдинов Бурятия, Айхан Антонов Ньурба, Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү, 105 кыттааччылаах 75 киилэҕэ Владимир Ефимов Хаҥалас, Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас, Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү үс бастыҥнарга киирдилэр. Ити финалга Алтай уолун кытта кииристим. То боевой самбо чемпион мира эбитти. Заслуженным. Это хен еще балах. Бэм бүрөмөр түбэһэннэрин харазы хаддары түбэһэннэрин каяс. Шөй. Бэйэн албастарын ханныктары? Тилэхтээһин. Тилэхтээһин. Онно киирэн биэрэллэр дии. Это табылынны финалга. Шөй. Туордаттан баран тилэхтиибин. Анна киитибэстилэр. Кыайыбын доҕотторбор, убайдарбар, кинилэр баа буоланнар бу аҕыйах икки билэк икки наар күнэ дьарыктаартым, дьарыктаахпын иин барыахпын баарааччым олардыгар. Аны доҕотторум ол убайдарым баар буоланнар кинилэр ыйданнар короче. Дьарыктаннахха кими бар кыйахха. Ветераннарга Иван Друзьянов Чурапчы, Илья Тимофеев Хаҥалас, Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү, Күүбэтиэс кыттааччылаах 70 киилэҕэ Айаал Павлов Чурапчы, Александр Петицын Мэҥэ Хаҥалас, Николай Иванов Таатта туһааннааҕынан кыһыл, үрүҥ көмүс, боруонса мэтээллэри ылаттаатылар. 1937 сыллаахха курдаһан тустууга Саха СССР абсолютнай чемпиона, СССР бочуот бэлиэтэ уордьаннаах Василий Дмитриевич Семенов күүстээх баһыы кэриэһигэр 75 килилээх ыйааһыннаахтарга 66 боҕус аан дарханаатын былдьастылар. Утартааччыларын баһыйталаан финалга Үөһээ Бүлүү күүстээх маастара Тимур Николаев Бурятияттан сумо маастарын Сангади Ульзатуевы ийэ сирин булларда. Катын кайхым бабытым бу поеһы медаль абсолютканы. Хатак тачкалаах оннун. Финалга да. Ата финалга туох киитэлиэ диэн билбитим харазы. Аны мин бэлэм турбутум. Уже үспүтүн киристибит. Сангадилын. Ону бастаан хотторбутум Сахарина. Онтон былырыын хаҥалас хапсаайар кыйбытым. Бүгүн хата кыйдым. Оттон билбитим хим бир кииртэлээн маан уоскуйуо диэммин. Онтон бэйэм киирэммин хим бир охторуом дии саныы сылдьыбытым. Хылайарын кэтэһэн мааммын. Хылайар диэн көрөр этим манна. Тимур бэһэ ыарахан ыйааһыҥҥа Балдан Сыжипа бурят кыйбыта. Бүгүн 75 килоҕа Сангадил учуту эмиэ кыйбыта буолар. Саха хапсаҕайа хайдах эрэ ари. Сразу сразу бар да. Бар да. Хам дьонугар бэһэт кыйыктаахпын диэн жестко настройкаламмытым. Туох биир да ошибка того до конца киирсэбин диэн. Хата бүгүн кыайыы кэллэ. Аан Дархан аатын ылбыт бөҕөстөр бриллиант дуйдаах мэтээллэринэн, батыйанан, курунан уонна 300 тыһыынча солкуобайдаах харчынан наҕараадаланнылар, биирдии бэйэлэригэр бириистэрэ биир мөлүйүөн солкуобайга тэҥнэстэ. Ыйааһыннар кыайыылаахтара убаһанан 530 тыһыынча солкуобайынан биһирэннилэр. Сахабыт сиригэр хапсаҕай баар.